puhata mu pead , kas mu pead on ? Mängis. Kas me, ma ei tea. Hea küsimus. Küsimus. Ja mul on see Peetrile juurde oli küsimus. Ja hea küll. Aga sul on peale kõik. Ma tegin seda tõepoolest. Et millise... Et me tulevad sellest, et seda kogu aeg igal pool alle joonitakse, siis on mul tekinud küsimus, et millise määramise see on selline adekvaatne alle joonimine on. Mis sa seal õppisid? Õppisin nendes asjadega tekstiilis. Küllegi ja konkreetselt. Ja see põhline asja, mis ma olen seda meil jäänud. Jah, tea. Aga... Ja siis oli residentuuris kuskil mingi osa aine. Mis mõttes oli residentuuris? Jah, ma tegin oma aastat kuskil. Ma olin Rootsis või mis on Vistris. Jah, see põhline asja. Aga seda... Millega pärast seda nagu... Joonitakse vähemalt. Joonitakse vähemalt. Äkki see võib-olla nagu ei näe seda nagu nii hästi, sest see on lihtsalt mingi võõras nimi ja siis see võib samasti olla residentuur või mingi muu asja, aga see on lihtsalt mingi nimi. Aga kui sa kunstikuvas siis täpselt teada, siis see võib olla selles probleem. Jah, aga selle tundub, et see ongi... Ka, et no, miks ma selle kunstikuva järgi küsisin, on see, et see tundub mulle... Kord sulle on see umbes täpselt nagu ainus selle tekstiili osakonnast või õppinutest, keda ma nagu tean, siis see tekitab, et sealt tuleneb mu küsimus, et kui pädev see seal õppimine oli või noh, et see on nagu sa ise räägid nagu sellest, kus mida sulle nii-öelda õpetati, siis lihtsalt su asju vaadates, et ma olen sulle seda enne öelnud, et noh, et see on sõike, see Skandinaavia käegi on nagu hästi tugev. No jah, ma arvan, et see on saanud Rootsi õppimisest, see on suhteliselt konkreetselt. No seal oli no, väga palju sellist materjali ja nagu paneme törtsukese siin kogume samlike ja nagu paneme ilusasti välja ja nagu teeme sellised kollektsioone ja kas siis keraamikas glasuuris või ma ei tea mida iganes, et noh, et sul on just nagu selline natukene vabam lähenemine, et siin kunstikoolis ei olnud, et noh, seal ei olnudki nagu sellist lähenemist, siis põhiline oli see ikka lihtsalt see, et sul õpetati nagu tehnikaid. Ja see oli konkreetne ülesanne, mis sa pidi lahendama seda tehnikraamas. Et pigem oli rohkem disaini ja ainult kesuke kunsti laadne asja, mida pole nagu konkreetsemalt või siis kobelani kursus. Ja siis see tekitas hästi palju probleemi, mida sest nagu äkid sa, et sa pidid kunsti tegema, aga siis oli põhimõtteliselt ikkagi sulle ülesanne, et sa pidid kohe läänitehnikas tegema seda asja. Ja siis mul on väga meeldisid kohe läänitehnikas, ma mõtlesin tehnika ka, ja siis seal oli see peie problemaatilise. Miks ma seda teen? Kõrge ma seda teen? Resistentsi vaadab küsimused võid päevasse. Kuidas sa sinna Rootsina oleks sinna tuuri sattusid sellest, kas sul kas sa teadsid, kuhu ja mida sa lähed õppima? Kas see oli pigem nagu juhus, et näe, neil on ilus magistriprogramm või sa läksid sealt mingi konkreetselt otsima? See oli mõneti õnnelik juhus, et kuna just seal kunstikoolis korraldati alati iga-aastaseid neid Stockholmi mööblimessile minekuid, siis me läksime mööblimessile. Ja seal oli Oodeko väljapanek, aga see oli disainiosakine väljapanek iseenest. Aga juba see oli nii tore, see nägi nagu lihtsalt midagi sellist välja, mis ma olin just sõike ka disaini olla nii äge, et see nagu rääkis mulle palju rohkem kui see nagu sõike mõstikooli saatus nagu midagi selline. Ma ei tea, seal ei tundunud rohkem sõikest
nostalgia, et mingit isiklikku lähemist. Ja siis ma lihtsalt otsisin selle välja. Läksin kõigepealt Erasmusena sinna pooleks aastaks. Tulin tagasi, siis oli väga väga segamini. Aga ma lõpetasin kohe järjest, läksin magistrisse. Sinna et siis ma teadsin peale sinna. Sest seal tõesti nagu nii-öelda tekstiilikunsti. Nagu kõik rääkis lihtsalt kogu aeg tekstiilikunstist, et see on nagu isegi mingi asi. See ei ole nagu... et nagu, it's a thing, you know. Ma järgmise asjaga tahtsin küsida, et kuidas sa sinna mööbi juurde sattusid, aga sa vist vastasid sellele küsimusele just ära. Okei. Et see mööblimess on nagu, ei ole selline nimetaja tegelikult, see on kõik. Okei, aga kõik, et kuidas sa selle, noh, selles kohtas mööbi enda jaoks vastasid, et need... Noh, õppelt võib siin, ta kriitiks saab hästi ka spekuleerida, see on puit ja... Noh, et okei, et pea samalt koguma võib-olla neid kapikesi ka koguda, et naturaalse materjaline töötub täpselt samamoodi. Aga kui, ei tea, kuidas see enda tundub, kus sul need kapid tulid? No kui... No see oli ka sõike suht jagur... Lihtsalt tööprotsessi käigus... Ma parasjuhu üritasin jällegi järjelmiselt kobeläänidena ja ma olin selle väga suureks jäänud. Seda mõttes, et ma tahtsin kuidagi lamastada kavandi, nagu päriselt teha niisugused nagu asjad sinna valmis, mida ma üles või nagu pildistan, mille järgi ma koon siis selle vaiba, et mul on nagu nii-öelda see päris nagu sõike lavastatud asja olemas, et mul on see nagu sõike koop ja nagu vaiba nagu olemas, mis see midagi nagu väga jõudnud teha, nagu just töö mõttes. Siin kõik käsid siit ära ja ma ei tea, mis sa sees. Ja see oli probleem, et ma leidsin peaaegu sellised, kui meil vaja tugitooli, ma leidsin peaaegu sellised ikka tugitooli, aga see on päris see tugitool. Aga siis hakkas juba nagu, et ma ei saa nagu enam selle peale aega väga kulutada, äkki ma üritan siis midagi teha. Peale selle see haises. Ja kuna see haises, siis ma ei saanud sellega leppida, et ma panen lihtsalt sinna ilusad asjad, kangad asjad peale. Ma pidin selle kõik lahti kakkuma. Ja siis ma hakkasin seda ehitama ja see oli kõik väga raske lihtsalt ära põhjendada nagu igatepidi, sest kuna ma käisin seal puutöövajas, et noh, see Rootsis oli väga toetav igatepidi, aga kui sa ei olnud teatavid kursusi läbi, johutus oli alati enne kõik, siis keegi tänu lastasin mitte midagi masina öelda. Ja selle oli lihtsalt nagu, ma arvan, mis sa seda teed, et sul ei ole tegelikult seda vaja või nagu, aga ma ei olnud meil pärast kange kanna. Ja no siis peale seda ei tundu, et seal tuli lihtsalt nagu mingid asjad kõigolda, nagu mulles ma leidsin, miks see nagu ehitab nii tore. Just see, et võib-olla, et ma pidin nii palju jaburalt võitlema selle nimel, et ma ei oska ju teha, kui ma tahan teha, et miks ma siis jumala hästi tohi teha. Ja meil on see suhtumine ka, et mingi mingi teini hästi. Ja no see tuli kiskist uutid küsimused, et mis see siis tähendab, kui ma ei oska teha, et mis sorti tegemine see on. See on ka nagu sõike, see on lammutad, siis midagi heitad, see susseldad lihtsalt, see ei oska. See tead, et see põhimõtteliselt teed nagu leidud jalgratast, nii kui see, et ma ei tea, kellegi heisteks, nagu vaataks, et sa saaksid nagu, aga see käib niimoodi. Et noh, et, aga siis sa lihtsalt mida usseldad. Ja nagu sellised, noh, see hinnad ka selle töö suhtes, nagu, et... et see on nagu sellised sellised küsimused, mis tulist huvitavad. Ja siis teid ikka ka vahelikult. Kui sa neid... ehitad, siis... Ma ei tea, mulle on need objektid tunduvad üldiselt... Jah, udupeene sõnud, et see on see võrse, et oleks ikkune vasakpoole tulnud, et antropomorfsele, et tähendab, et... Jah. Tundub, et mingis mõttes elus on. Tähendab, nagu jaad on all ja no seal on nagu mingit sellist... Meiega pärast tuleb olete selline...
nagu... Ja just see, et nad tahaksid nagu kangesti ära jalutada ja nagu ei saa. Ja nad teevad lihtsalt ka selle kusjandamise pärast, et on kui trick show mingis, et me seda nagu kokku pannud. Ja kui seda näituse sinna teiste klubile teema, et me jahan metsa minna, sest seal on samasugused loomad nagu mina, siis kõik kõik tahtmine jälle, et nad sattusin jälle looma ajada ja nad sajajad, mis ei saa jääda, seal kuskil nurga, aga paljadega mõnda sein üles kronik. Kuidas sul, et ei tea, et kuidas sa ise oma vorme vaatab või nii asju, mis sünnivad või? No, alguses nagu meil pole pigem mõksid kompositsioonid, siis sa olid tööprotsessi seas ja siis sa lisad, et läks siia vähe. Läks siia vähe, ma ei tea, läks siit midagi. Ja siis teeb nagu liigun tükki kaupu või kõdasi, mingi lahendame nurga ära ja siis ma lähen teise nurga juurde. Ma ei ole väga suur, aga selline üldises plaanis töötaja. Ma võin üritseda, et näeb midagi. Et aga nagu lihtsalt see, no seal tulebki nagu lõpuks see jääb mingisuguse tunnetuse juurde parem kui mida, et kui sa nagu natukene imelik. Aga kust see kompositsiooni ülesame tuleb? Kas sa võtad ruumi arvesse? No selles mõttes, et lõpuks ma ei tea, kuhu nad tihti peale nagu välja juba, mis saal või mis iganes. Ma parem lõpuks ma ehitan, siis ma võtan kõrva arvesse. Aga see on lihtsalt... see algab enamest mingisugust ühest asjast. Või on mul nagu mingisugune plaan, et ma ei tea, mida on mingi kappe midagi ringis ehitada, aga ma ei tea, kuidas või kes nagu sa hakkad ühest kappist pihti ja saad, mis järgmine tuleb, mis tuleb järgmine, mis tuleb järgmine. Ja siis nagu olen lõpus hakkad öelda, kui ma rohkem vaatan, ma mõtlen, et see on nagu midagi, kas saab mingi asja tõtkendada ei saa. Et noh, nad on nagu tegelased küll, et nad jõuavad sinna. Aga nagu töökäigus on see nagu pärmanent, küll lihtsalt sõike positsioon ei ole. Kuidas sa materjali korjad? Ma enam väga ei mõritan eest tagasi meida, siis vahepeal läks ka käest ära, sest see oli lihtsalt nagu... Umbes, kui ma veel postile nalin ja hommikul nägin kuskil mõnda tooli, ja siis ma läksin sinna tagasi, passisin seda tooli ära või nagu mingi tegin sellised asju. Et nüüd ma üritan ennast tagasi võida, aga see on ikkagi... No see lihtsalt näed, et asja see on nagu... Et no, meidiks seal, mis ülemise kurus on see sitikas või asjandus on ja et see põhi toigas, mis seal on, et see on Emajärjest, mingi jaani lõke, mis nad koguvad sinna prahtile. Ma sõbrannaga jõutasin ja siis ma lihtsalt nägin seda toivast. Ma lihtsalt, siis on kuidas toivast, ma tahan seda toivast. Siis on nii, et Eva sõid oli võtta seda toivast. Ja siis on nagu okei, ma ei tea, mis ma seda teen. Ja siis nagu... Ja siis parema välja ma teetsin, et ma seda teen. Ja siis ma vastin seda pärata koguvad, siis ma teid saa. Ja siis on nii lihtsalt, mis suht parasi kohal. Et selle mõttes see pigem ikkagi... Ma lihtsalt üritan ka välja mõtlema, et kuidas sa neid kompositsioone ehitad, et kas see on selline... Okei, sa ütlesid ka, et sa lihtsalt hakkad ühest nurgast ehitama, aga ei ole nagu sellist selget ettekujutust, jah? Ei, no võib-olla on nagu, et ma näiteks teen mingi kavandi, aga enamasti see läheb kohe käest ära. Et noh, kasvõi see kõige esimene asja, mis ma ehitasin, see, kus võib need liiljatega see laud. Et mul on vist mingi teissugune kavand. See oli ka midagi sellest autorilaadset oli. Ma sain lõpuks mingi kapi kätte enam, mis nagu okei, see kaup vist läheb. Ja siis ma hakkasin ehitama, siis ma ei tea, mis see tuli ära, et see tuli. Võib-olla nagu. Mis ma tahan teha, mõnik on isegi väga konkreetne, aga enamist tegemise käigus läheb kohe. Mm-hmm. Miks ma küsisin, oli pigem see, et ma üritasin endale meelde tuletada ja kuidagi peas kokku panna võimalike teisi selliseid mingis mõttes kompa ehitajad. Ma tahan Shanda liigiks, kus see pidi olema masin, see pidi midagi tegema. Tõepäeva tihti väga ega ei ole sellised tegevast kujud või, et
lihtsalt ka läbi selle , et nad nagu tegidid midagi . et nende poole nagu tahaks või sa nagu personaalselt pöörduda ja nad neile nagu midagi öelda . aga sinu , kuidas öelda , need kompensatsioonid , no sinu tüüp vaadates nagu sul tüüp hakkab peas kuidagi teistpidi tööle , et sul on kompensatsioon ja siis tekib sihuke tunne , et see on nagu elu . Ma ei tea jah , et see oleks nagu kohe seal . ma arvan , et ma jään seal pidama siis , kui nagu enamasti saadki mingisuguse tunnetuse kätte , et nagu , et noh , et see ongi nagu mingi tegelane , ma tean , keda ma midagi öelda , et ta on nagu mingi attitude , et noh , niisugune , mis ta pole seal , noh , on see siis ainult , et umbes , et kohe on ilus ja kurb . või siis on nagu sihuke nii trotsis või on lihtsalt nagu . Kuidas see , kas sinu , et meie nagu tegelikult suhtes tunnetan ära , et sinu jaoks tegelikult vist ei ole väga suurt nagu konflikti nende meediumite vahel , et see , et tekstiil ei , et mingis mõttes su kompositsioon võikski tulla läbi selle vaibakirjelduse , mida sa esitasid , võikski su kompositsioon nagu pidada selliseks kummaliseks tekstiiliks , et noh , et see on kõik kobelääni erivorm . Algusest on siis küll , et ma väga ehitan samamoodi nagu teen tekstiilis asju , et teed jupi kaupa nagu midagi . nagu sihuke patchwork ei ole , et nagu jah , et see on nagu lihtsalt , et sama haava midagi , et on nagu väga kuidagi kokku traagitatud mingid asjad , et . aga ma mõtlen , et ma ei tea , ma arvan , et see on , nad on leidnud rohkem isegi mingid erinevad käigud . või mul on lihtsalt mugavamaks muutunud näiteks , kui suvamaks . Kust sul see , ma ei tea , ma tahaks öelda , kust sul need teemad tulevad või ? Et isegi kui sa , noh , sa ütled , et sa kaevad teed nagu kompositsioonile mingisuguse joonisega ja siin , noh , ma ei tea , sa näed seda toigast seal , aga nagu , noh . et kus sul need kujud nagu tulevad või ? Mis neid ajendab ? No enamasti tulevad lihtsalt nagu hästi konkreetsed pildid sinna , et sinna tuleb niisugune , see asi ja siis võib-olla hiljem sa hakkad kirjutama , võib-olla ma saan sinna midagi juurde panna , et mingi üldine mingi teema . palju sa , selle kirjutamine vihjas jätaks kohe kinni , et kas sa kirjutad lugusid nende juurde , et kuidas sul , kui millise määra nii suur see pealkiri on enne , kuidas see jutustus sünnib ? Mõnikord on , tuleb lihtsalt siia , noh , peaks näitus tegema , tuleb näitus , okei , hakkan mõtlema , mis ma sinna teen . sirgeldus olles suudab mingi mõttega , siis nagu , mis see nimi on siis , see on okei , kirjutame . ja siis sa võib-olla kirjutad veel midagi peale seda , aga tavaliselt need jutukesed võib-olla ikka ei nagu nende asjad , konkreetsete asjade kohta . mul on kõige lähemal , kui mul on olnud üks jutukene ja asi koos on see valge tika , mis ma tegin , et mitte midagi ei meenu . siis seal ma konkreetselt kirjutasin enne oma jutukese ja siis ma hakkasin seda tegema ja siis võtan tekstis ma räägin tikkimisest , et ongi see asi , mida ma tikkin , et on nagu lihtsalt piste haaval on nagu sihuke , hakid seda vahelikku tokki teeksid , et ära süüa . et seal on nad hästi , ühtepidi nagu hästi seotud , aga ma saan lihtsalt nagu sihuke peegeldada ka üksteist , muidu on jah , tavaliselt lihtsalt nii , et jutukesi kirjutab ka , et nad pigemgi tulevad Mm-hmm.
Ja on lihtsalt kuulitud seda rolli, et on tööprotsessi juures. Sest kui me näitusel, et kui sa paned teksti näitusel, et mis juhtub, et inimesed hakkavad seda lugema. Aga ma ei vahe, kui nad tegid. Ma ei tea, et ja siit on jälle nagu see, ütleme, ma ei tea, see tekitab kriitiku peas kohe järgse küsimus, et kas ma peaksin seda lugema, et mis oli see motivatsioon, mis see siia pani. Aga kui see on osa sellest tööprotsessist, et siis okei, et noh, et nii, aga ikkagi minu peas on kogu aeg see hirm, et ma hakkan selle üle lugema. Ei, no, mis ma sinna teha saan, kui see kaotad? Ja see otseselt saa kõige teha, ma lihtsalt üritsin nii pompumise välja kogutada, aga äkki ma saan kuidagi teada, et kui tõsiselt ma minna võtta. Tähendab, mitte, et ma saaksin nagu üksmeelse vastuse, aga ma üritsin sest kompata. Oh, kus ma tean? Esimest mulle nagu... Ma olen lihtsalt nüüd end topineid ikka, vaikselt üritan toppida kogu. Sest minu jaoks nad on olnud. Kuna ma ise näiteks kunagi näitust ei säilinud see lugemist, siis ma ei pane seda maaks kui inimeste ilma, sest nagu on nii asju, mis on kohadatud. Et jah, nagu minu jaoks on hästi oluline, aga teised näeme nii asju teist moodi. Ma ei nii. Kuigi, näiteks selle näitust, tekst on vist olnud. Ma olen nimetanud seda igate pidi seal välja teipida ja näeksin seda. Et see on nagu, see kord tundub, et isegi väga konkreetselt räägimist asjadest ei ole nii väga hea. Et seal on eraldi seise tekstik on näituse sees veel, aga et see on see küll tema tekst. Ainult siin on teipisid? Jah, sõtisin ka, mida tagasi parandama. Ma olen teipimine, aga see tõnud on selline tattumiste muuseumi selline standard tõtteline. Meil on teipiga mingi oma suhe. Mõte, see on väga. Ei, see on lihtsalt selline. Ilmste ja ma ei tea, neil kuidagi on, kui oli see Tartu galeriide ja väga näitus, siis see oli selline teipitud. Ja nüüd on all on see Rumeeni näitus, seda kataloogiline. Vatsas ja kadu ja mõtlesin, et okei, see jääb Bahrami vihka mitte ainult meid, vaid ta teeb kõigile teistele ka nagu niimoodi, et see kolme riba seal on kes siis teibitud. Keegi on pidanud seda tegema. Et jah, me oleme tapus siin nagu selle teibiga mingisugune asi. Ma ei tea ka teibit. Nii et sul metus on nagu mets. sarnaste võtetega töötavad, siis sai ka võrdavalt nii Laura Põllule, aga ka tegelikult Anna Hõbena ja viidatud läbi maastiku. Sa teed ka siis ikkagi maastiku, et oled kui kõigis keskkonnas. Ma ei tea, see maastiku vist ei ole päris pistmis. See meil on maastiku, see on pigem nagu, kui seda on pigem ikka indiviidid, kui sa kohtud saanud. Et see ei ole nagu veidi ka metsist, mis on niisugune. Minu jaoks on see nagu niisugune valmi ja vormis nagu niisugune õpetlik lugu. Täpselt, et see lihtsalt sul on lihtsam inimese kirjeldada loomade läbi või päriselt vaadata. Või seal ei ole ka päris neid kõik inimesed, mis seal on niisugused stereotüübid ja niisugused väljamaid, mis on niisugused väga hirmutavad. Võivad see ära. Ma ei üldse
fail, millele viitad, siis tuleb kohe keeplik kätte. Ma selles kontekstis küsikski, et kui hästi sa ennast Eesti mõisti välja tunned. Mul tundub, et sa oled õiges seltskonnas. Kas sulle tundub ka nii? Ma ei tea. Halutajam ei ole. Mis küsimus? Ma olen küsimus iba, on pigem natuke sellest, et kas siit... Kas sa... Kas ma olen tulis mingi peale panna, et nagu, mis saad, kas ma mina? Jah, ja küsimus mitte, kas sa ise pead seda tegema või kas seda üritatakse teha või kas sa tunned, et nagu... Kiusatakse, aga veel peal, nagu sul mõttes, et lahed tuletki nagu... Kellegi ei ole probleemi. Ma arvastas, et vastu ei ole nagu nii veel palju huvi tuntud. Nagu, et nagu, siis ma nagu ei tunne ennast ühtegi pidi nagu survestatud, nagu ma olen nagu aadul, mis iganes tuleb, tõab kogu keegi, mida tahab toppida, et võib-olla ei võib nüüd sinna toppidega. Aga ma olen suurem kui see toppimine. Ma ei tea. Mida teile seal lohkis kuskil tekstiili osakada sõpetatakse, aga siis aga seda hokkale nii mitte silusti vastu, et meil on nagu probleem, et ei ole tarvita. Jaa, ei seda kindlasti mitte. No see on see. Ei, hokk on võib-olla see, ma ei heida ka riidu midagi, et on kõige sama. Mul on näiteks no seal tekstiili... Kus tean, et oli küll nagu mingisugune, kui mul anti see noore tekstiili, mis et siis oli tegelikult küll mingisugune arutelu, kui me teeme, et kui peal tekstiilimist nagu olen. Aga samas, kuna mul on nagu need sidemed kunstikooli on päris tugev, et käin seal vaipu kudumas, et seal on mingi osa on nüüd täiesti nii olen. Pidi küsida, et kolleegid ikka tere ütle arvele. Ikka ütlema, miks ma olen ikka siia vaatamas, mida ma teinud olen. Võib-olla tuleb veel mõni. Entusiastlikult vedasin ka postreid kastiga olenki, on nii tudem ka oma sõnda. Ines juht. Kuidas sa sinna Lendifesti seltskonda saatud? Annesti ei näendas minu pakatööd. Aha. Sinna varvas siis. Pealegi ei nagu. Teemad huvitav mind, et pakatöös saati, mis on... Või noh, paremgi. Või kui millest tegid pakatööks? Ma olen... Õnneks ei tea. Ma olen sinu aastat aastat, et kõrgul mõistlik oli pakatöödega väga ümbrist. Ma tegin sellise... Ma ei tea, sõikavast installatsiooni, siis on juba mida kõike ma teinud. Mul oli see Veerikus oli üks korter, mida ma toppisin asju täis, kus oli ka nii installatsiooni videod, kui mesik üritasin performance, et teha kõik väga piinlikki näiteks. Uurisin mistlikult naiseks olemist. See tundus väga pakiline olnud. Ega ma jäin praegu kutlik. Tõepis on mingi üks põhjus, kui küsisin, on see, et sa pead väga tugevalt sellise mu positsiooni ees vajaseks. Ma ei tea, ma arvan, et minu üks on need teemad arvati nagu kuskil nagu olemas. Et isegi kui ma ehitan, et siis on saavu... Et kudumine on ikka nagu meeste töö? Jah, ja samas mul on seal väga sellised isiklikud seosed ka. See ei oska ehitada, et siis on just nagu see, et kuidas ühiskond vaatab või kuidagi, et sellised need hinnangud, et nad on alati kuidagi olemas olnud. See ei tohi teha, kui sa ei oska. See ei tohi, jah, see tohi teha, kui sa ei oska ja nagu lihtsalt, et nagu, et see on, mitte et keegi halvasti vaatab, et kõik on nii selline, on vist. Et aga see ei ole kõige sõgitega asja, et ma olen siin, et küsimus on olemas olnud.
Ma siis ka pigem küsin, et nagu Peetrile. Aga... Mulle jälle kõrvalt vaadates tundub, et see on loogiline, et sa said muusiumi valikuks. Ja puhtab usaldatud just selle meediumitatu, millega sa töötad. Et ma ütlesin sulle, et sa oled heas seltskonnas, siis ka sinna muusiumi valikute seltskonda vaatad. Ja see oli näiteks hetkas edresaamine, millega meil virust tema lõvendid lõigata ja lõvenda. Ja igas, et selline... See lappimine on nagu... Lappimine või viltimine. Või viltimine, see nimetab. Mis on lappimine? Palju sa seda vaatad järgi, mida teised teevad? Eks ma ikka järgi, aga ma väga valitsesti peaks tundud väga rohkem järgima. Ma olen praegu sellised täiesti... Kas see tundub oluline? Ei, see tundub oluline lihtsalt, et nagu... Et ei ole päris nii, et see on nagu... Palju sõikest, väga nagu, mis ma praegi eest olen.
kirvega nagu lambi lõikamine on nagu sihuke romaani näitas üks mees, kelleks no, valgustik ja kompositsioon, mis ei ole see, et see ekraan oli kirvega tehtud. No näiteks, aga no see on konkreetne siis see feeling, et, et mul on ka, et kui ma seal laamendan, et seda asja ehitades või ka, et ma oli see laamendasin. Aga sul, sõnaga, kui võtsid, et räägid teiste puhul sellest materjali atust sellise irooniaga, siis su endal ei... Ei, mul on meeld väga, ma olen ka väga tõepoolega teist palvat. See on nagu, ma olen nüüd ka koodi selle palvat pool arvas, milline kogemus on lihtsalt. Vaaks, see on nii hea! Aga no sama sul tegelikult, kui ma lähen, su lähed ka lihtsalt ehituspoodi. Jaa. Ja siis ma olen terve virvinud kõiki need posse ja asju ja siis on lihtsalt nagu tammusele tola pilistaks. Ja see materjaliga see on tähtkõrge. Või noh, et kuidas sa teed? See midagi. Saab iga tõrme see on. See on nagu ka olemas. Ma just mõtlesin, et kas äkki on publikul küsimusi autorile? Mingis mõttes me oleme kõik ära rääkinud, me katsime just teie. Aitäh, Kelo!